köpek geliyor. İşte bundan korkuyordum ya. Bunlar çoban köpeği, çoban. Allah tuttu mu affetmez. Buralarda şey yok. Hani böyle bu köpek tutmaz seni. O efendim köpekten bir şey olmaz. Öyle değil. Haydi. Evet, herkese merhaba dostlar. Bu video böyle bir gezi videosu olacak. Dağtepe gezeceğiz beraber, bisiklette birlikte. Biraz stres atmak lazım. Dedim bunu siz de benimle paylaşın. YouTube'da falan bisikletle böyle videolar çekiyorlar. Bayağı güzel oluyor. Ben de dedim böyle dağtepe gezerken siz de beraber gezelim. Biraz geç kaldım hatta. Ses kayıt cihazının pili bitmiş. Gittim pil aldım da geldim tekrar. O kadar yokuşu tekrar tırmandım. Ama güzel olacak diye düşünüyorum. Böyle bir dağtepe gezeceğiz. Buradan böyle kestirme bir yol buldum. Kendime bir rota çizdim. Patika yollardan güldür paldır geçeceğiz. Şurada biraz önce Allah Allah. Biraz sonra manyak bir yerim var. Yokuş aşağı. Üf, nasıl zevkli. Şu an güneşe karşı gidiyoruz ama umarım video iyidir. Video biraz sallantılı olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Çünkü Xiaomi pek iyi çekemiyor bisiklette. Çok titriyor. 60 FPS çekmeye çalışacağım ama dostlar şimdi buradan başlıyorum ben. Hadi iyi seyirler size. Buradan aşağı yallah. Oo, oo. Allah. Nasıl süper oluyor vallahi. Bu yollardan daha önceden geldim. Fakat şuradan şöyle bir yol gidiyor. Bu yoldan daha önce gitmedim. Bugün bu yoldan gidesim var. Allah Allah. Allah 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 Allah. İnşallah teker meker patlamaz da yarı yolda kalmam. Allah. Allah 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 Allah. Aa, o yol bu yolmuş. Biraz önce yanlış yerden gitmişim ben. Hop. Hop.
Yuhuu. Allah. Hoppa. Allah. Allah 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 Allah. Bir de tek korkum köpek olması. Köpekler adamı Allah Allah öldürüyor ya. Geliyor. İşte bundan korkuyordum ya. İnşallah peşimden gelmez. Oo. Nereye geldim lo ben? Yanlış yere mi geldim acaba? Çok yanlış yerlerde ilerliyorum. Hem de çok. Hem öyle böyle yanlış yerlerde değil. Acayip yanlış yerlerde. O değil de inşallah köpek de peşimden gelmiyordur. Ben çok yanlış yerden geldim ya. Ben buradan gelmeyecektim. Benim normaldeki rotam aşağıya gitmekti. Köpekleri görünce yanlış yere girdim. İnmek işin zevkli tarafı tabii de. Bir de bunun çıkması var. Gel de şu yolu tırman. Yavaş yavaş. Sizle birlikte gideriz artık. O ne? Köpek daha mı?
Birazdan güneş de batıyor zaten. Yavaş yavaş gidelim. İniş çok güzel. Buralardan geldik şöyle. Buradaki yerlerden. Oradan böyle aşağı inecektik. Ne yazık ki inemedik. Çünkü köpekler koşmaya başlayınca çok yanlış yere döndüm. Çünkü buralar riskli yerler arkadaş. Buralarda şey yok. Hani böyle bu köpek tutmaz seni. O efendim köpekten bir şey olmaz. Öyle değil. Bunlar çoban köpeği, çoban. Vallahi tuttu mu affetmez. Şöyle 9-10 kilometrelik bir rota belirlediydim. Daha 4 kilometre olmuş. Ama Allah'tan yanlış yola sapmışız var ya. Doğru yoldan gitsek aşağılara inecektik. Bir de oradan geriye çıkışı var bu işin. Şurada bir durak. Biraz nefeslenek. Sonra devam ederiz. Al canavar geliyor. Çarpar şimdi de. La dur la! Şuradan şöyle video çekiyorum lan YouTube'a. El salla. Der. Haydi bismillah. Ben size şeyi gösterecektim. Koyunları. Kulübe gibi bir şey var orada. Onlar da beyaz beyaz koyunlar geliyorlarmış. Allah'tan onlara denk gelmedik. Aslında bu videodan önce bir video daha çektim ben. Ne videosu çektim? Yüksek lisansla ilgili video çektim. Zor. Nasıl yüksek lisansa başladım, nasıl devam ediyor, neler yapmak gerekir diye üniversiteye giderken video çektim. Fakat arabanın sesi o kadar çok içeriye dolmuş ki harici mikrofon takmama rağmen dinlenilecek bir hal almamış. O yüzden koymadım. Şöyle güzel bir sessiz bir video olsaydı o da güzel olacaktı. Haydi. Haydi. Şimdi kalbinin suza çarpıyor mu? Evet, mikrofona yansıyor. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Spor yapayım dedim etçuk. Zor. Şuradan şöyle aşağı doğru gittim. Dağların arasından. Şimdi geriye doğru geliyorum işte. Seda'yı da aynen oralardan doğru geçtim. 2 tane de orada kovaladı. Ha. Onun hiç böyle yavaş yavaş da gelmedi. Direkt koşmaya başladılar. Hadi kolay gelsin sana. Kolaylaşsın.
Ha buradan sonrası gideriz ya. Zor yere çıktım ya. Oy oy. Dostlar, ben eve geldim. Sayılır. Biraz sonra şuraya çıkınca eve ulaşacağım. Bu videodan gelmesini istiyorsanız beğenin, yorum yapın. İzlenme sayısı zaten o kadar çok yüksek olmuyor ama en azından stres atıyorum ben de. Uğraşmak güzel oluyor. Çok iyi bakın kendinize. Hadi Allah'a emanet. Görüşürük.